Lak nişto re hera sipîye, sono, ala rê kata sono, şeme lê dey. Ala bê ta bê. Bê to ra qese pers kon. To ra qese pers kon, soro. Bîyo mirod, bîyo mirod, bê ta, bê ta. Bê ta ro. Wî, qefelîna. Ma ve xêr, se kena, wes a? Rind o. Rind a? Ez kî rind o. Nîsta re hera sipîye, kata sona? Ez şono pesî. Pesî? Ey. Yanî pesî yanî, pesî. He. Namê na hera to çik a? Ayşegul a. Çik a? Ayşegul. Ayşegul a? Ey. Ça? Ey. Ça Ayşegul a? Î rê mi na pa. Namê to no pa? Ey. Ça namê Ayşegul no pa? Hafîze panenê? Da, mi ina hes ken. Namê ya rind a. Namê Ayşegul ra hes kena? Ey. Namê to çik o? Kamil o. Kamil Gul. Nê, Kamil Yalçın. Kamil. Wanena? Ey. Wanena? Ey. Jê bilbil wanena? Ey. Çi wanena? Nêzon ki valla, çi wanena se, çi basa ya wanena. Ti lazê kam ya? Hacik yo. Kam ya? Hacik. Hacik? He. Kotî yo Hacik? Ya cor ra yo. Sona lê pî yo? Ey. He? He. Wanena? Ey. Çi wanena? Valla çi wanena se. Vengê to kî wes o, he? Ey? Vengê to wes o? Nê yo. Hem vake? Valla weş nîyo. Ala bêro. Ez bîya. Ya ti kamca? He? Ti kamca, namê to çik o? Namê mi Veys o. Ê, Veys ya? Pepo, Veysik na amo ta, Veys. Veys o, çi esto çin o? He? Van çi esto, çi çin o? Wes a, rind a? He, he, rind o. Rind a? Mekteba yena? He. Sona çondîne? Beş. Sona poncîne? He. Dersê to ci rê, Veys o? Rind o. Rind o? He. He. Çikê to no? Hey, çi dê ma nîwano. To nîwano? Hı. Ti lazê kam a? Lazê Îsmaîl. Ey, lazê Îsmaîl ti ya? Kuy qeda. Lazê Îsmaîl o, no kî lazê Îsmaîl o. Ti kî nîsta ro ci sona lê pîyê xo, to va ke namê pîyê mi çik o? Hacik o. Hacik o, sona lê Hacik, sona lê pîyê xo. Oxir vo sima rê domanêne. Hadi, de, vengo ci ke, vengo ci ke, vengo ci ke. Hı, hı, çü.